الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس، اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah Rabbul Alamin, li dir dan so liv Al-Quran, dan komansman mem, dan soura 2, soura Al-Baqarah, li adres limanite ouswa laras imenn an zeneral, san fer okenn distinksion, ki li swa kafir, mizilman, ouswa pe inport. Li dir, "يا أيها الناس, o bann dimoun, كلوا مما في الأرض حلالا طيبا." Manz seki lisit e pir, prop, seki existe lor later. "ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين." E napa bizin anbwat lepa di Satan, parski li enn lennmi ouver, deklare pou zot. "إنما يأمركم بالسوء." Sinpleman, Seytan, parmi so bann rol, parmi so bann travay, li invit zot pou komet lemal. "والفحشاء", e bann gran, gran pese, "وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون", e li invit zot pou koz konsernan Allah seki zot napa kone. Se enn ladres a limin an antie, san exsepsion. O bann dimoun, manz seki halal lor later, konsom bann kiksoz ki pir e prop. Donk, manz seki halal, konsomasion kiksoz ki halal, se enn lalwa divinn sa. Pa mwa ki fer swa seki bon pou lalang mo met dan vant, seki bon kom labwason dan lagorz, mo avoy li dan mo vant. Non, se enn lalwa Allah Rabbul Alamin finn revele, manz seki halal. E nou, le mizilman, nou sirtou plis konserne par sa. Alor, savedir nou bann fos, fos halal committee ki nou ena la, pa tro pran li kont sa. Mwa, mo bizin servi mo lintelizans. Tan kapav, mo manz e mo bwar seki halal. E sete enn parmi bann kouma nou dir, pilie fondamantal dan dawa de Rasoulullah. Alor, nou bann imam, nou bann molvi, nou bann maulana, toultan fer nou krwar din, badiou sa, masjid sa, fer itikaf, gard roza, al fer hajj. Pena tou sa la, se bann fondamanto dan din. Me din, li pli vas ki sa. Din, se enn mod de vi. Din, ziska mem al twalet. Si ou al twalet kouma Lislam inn ansegne, ou pe pratik lalwa din Allah subhanahu wa ta'ala. E nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li miz boukou lor la. Li invit boukou ver sa kiksoz ki apel konsom halal. Kan Allah Rabbul Alamin, li dekrir nou Nabi dan Koran, li dir, "ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث." Parmi bann kiksoz ki sa Rasoul la ti pe fer, li ti pe invit zot ver bann tayyibat. Konsome, manze e bwar seki halal, tayyibat, seki bon, seki pir, seki pa nosif pou nou lasante. "ويحرم عليهم الخبائث", e tou seki apel inpirte, malpropte, li ti pe deklar li haram, ilisit. Me selman, kan li ena enn linformasion parey dan so liv Al-Koran, li pa tou seki vinn devan li avale. Ki ete sa, depotwar, kamion vinn devid salte la, nek mo avoye? Non, mo bizin kone. To ena lintelizans, twa. Imin, Allah inn donn twa lintelizans pou manze, pou bwar, to kone twa seki bon, seki napa bon. Fodre dokter mem vinn dir twa, sa li pa bon sa, bouze la. Fer atansion, gagn kolesterol la, sa lerla ki koumans bizin pran kont. Non, nou din, enn parmi laspe ki nou din finn met lanfaz lor la, se laspe nou lasante. Pran kont, ena kont pou rande kot Allah konsernan to lasante. Alor nou din ena lalwa, bann frer e bann ser ki ena iman, manz seki bon. Manz seki halal, bwar seki halal, bwar seki bon. Napa manz seki pa bon, napa bwar seki pa bon. Prepar to eleman de repons mintnan, tou seki to'nn avale, tou seki to'nn gobe, tou seki to'nn met dan sa resipian ki apel vant, al rann repons kot Allah. Al rann repons kot Allah subhanahu wa ta'ala. Enn parmi bann fenomenn, parmi tou sa fenomenn la, enn parmi bann imoral, enn parmi bann imoralite, parmi tou, e enn par enn nou pou fini avek sa, bann frer e bann ser, sa bann imoralite ki azordi sertin pe rod pas sa pou moral. Sa bann malpropte ki sertin pe rod pas sa pou propte. Sa bann ilisit ki sertin pe rod pas sa pou lisit, sa bann haram ki sertin pe rod pas sa pou halal. Avek benediksion enn afwa de nou prop paran, nou sosiete e nou bann institision ki pe mal fonksione, nou dir li o e for. Bann frer e bann ser, alor enn parmi sa zafer ki apel ladrog. Mo krwar nou pei inn soke sa zour ki nou leve, nou trouv enn video kot enn zanfan 10 an pe konsom mas ouswa gandia. Nou, depi sa inn vinn viral, nou pe res averti bann dimoun. Si zanfan 10 an inn koumans fim gandia, dime li pa drol ou trouv enn mama met labier ouswa met rom, met wiski dan bibron donn ti baba 2 mwa bwar. Pa drol sa. Li pa drol, pli pir ki sa nou pou trouve. Me selman nou bizin konsiantiz nou bann frer, nou bann ser. Si sak selil familial, li amenn so rol kouma bizin. Enn papa, to'nn pran kostim papa, to'nn met li lor twa, me amenn to rol kouma papa. Enn mama, to ti kontan marye, to ti kontan fer zoli, zoli rob, me to pa konn to vinn mama, to'nn aprann rol mama, kouma amenn rol mama, ouswa to'nn aprann zis rol prinses dan lakaz. Si sak mama, si sak papa, li ti inkilke ledikasion dan sa bann zanfan la, dime mem ki kalite tantasion ena deor, nou kone, nou konsolid iman de nou zanfan. Li pa ti pou pran sa bonbon malprop ki bann dir li bonbon pou manze twa. Li pa ti pou pran. Li pa ti pou tante par so bann kamarad. Alor, ladrog, bann frer, ki li napa finn fer dan sa sosiete la e ki li napa pe fer? Ki li napa finn fer e ki li napa pe fer? Masak lor masak, bann frer e bann ser. Enn konsey a nou bann frer, a nou bann ser ki'nn tom dan ladrog. Nou pa dir bann droger ki pas devan mwa. Alhamdulillah, mo konn preske zot tou ki la. Nou pa dir sa. Me selman le rapel, li profit enn krwayan. Si mo napa rapel ou zordi, dime kan ou zanfan tom dan ladrog, Li'nn vinn enn adik. Li'nn koumans pran bann prodwi narkotik. Ou mem ou napa kone, li vinn koumadir zonbi. Lerla ou pou pwint ledwa sa la. Imam sa, zot problem zis argimant. Zot problem sa mem sa bann la. Imam sa, madrasa sa, janab sa. Non, twa to form parti dan lasosiete, twa. Se avek twa ki nou batir lasosiete. Lasosiete, se pa selman masjid. Lasosiete, se sak selil familial. Sak et imin. Se sa lasosiete. Lasosiete pa enn institision, sa pa enn batiman, sa. Lasosiete, se seki nou trouv devan nou. Tou bann konpozan ki ena dan lasosiete, sa ki form enn sosiete. Si mo pe fer erer, koriz mwa. Bann frer e bann ser, ladrog, ladrog, bann frer e bann ser, se enn parmi bann stratezi ki bann lennmi de Lislam servi pou piez, nou dir, dimoun an zeneral, parski li'nn vinn enn biznes likratif, gagn boukou ar sa. Par milion, par miliar gagn ar sa. Alor, pou touy 1 milion dimoun, pou mwa, mo gagn 1 milion roupi, li enn sinp kiksoz pou mwa sa. Alor, nou pa pe koz osi pa vander ladrog, konsomater la, nou pe adres sirtou bann konsomater. Napa tom dan piez de sa bann la. Sa bann la, petet zot averti zot zanfan. Bann vander ladrog, bann komersan ladrog, bann baron ladrog. Petet li pa le so prop zanfan tous sa. Me selman lezot so zanfan tous sa, li pa enn problem pou li. Parski li bizin ranpli so pos. So kont dan labank bizin grosi. Li bizin vinn kolos. Sa se so problem, bann frer, bann ser. Alor, enn parmi bann mwayin ki bann lennmi de Lislam pe servi pou anrisi zot e pou detrir sa kominote la. E sirtou, sa konpozan ki apel laras, ki apel kominote mousalman. Bann frer e bann ser, se sa biznes de bann prodwi narkotik. Se sa biznes de bann intoksikan. Ki li swa lapoud, ki li swa likwid, ki li swa feyaz, pe inport ki li ete, siro ouswa konprime. Fer tre atansion, bann frer e bann ser. E koumsa mem, Bonis kapav dir osi ki azordi ladrog, nou kapav dir ki ladrog, li pa konn relizion zordi. Zordi, nou kapav dir ki ladrog pa konn relizion. San eksepsion, li finn tous tou relizion. Me twa, mousalman, to ena enn din osi parfe ki sa. Kouma to kapav tom dan ladrog? Kouma to kapav tom dan ladrog? Alor, bann rezon, nou rezim li, nou dir bann frer e bann ser. Sinon, an limem, li enn explikasion. Rezon ki fer enn mizilman, ki fer enn mizilman, lontan nou pe dir mizilman, sa pe dir mizilman. Misie, madam, epou, epou, si ou pa pe konpran, tom dan ladrog. Garson, tifi, inn tom dan ladrog. Nimero 1, se lignorans. To pa le aprann twa, to pa pou aprann twa. Vinn fer enn vizit dan lakozri, dan leson, twa la, ou va kone ki kantite nou anvi aprann. Vini. Gete kan enn kour de formasion, gete konbien interes pou aprann. Me la, li finn koumanse la. Chek enn kou, fini al dres sipaki parabol, fini pey so bann mansiel, tousala, pou napa rate. Al get enn kou, bann frer, bann ser, nou Netflix, nou TikTok, nou pok-pok, tou fini pare. Me zis fer enn leson, nek vinn dir aprann Koran, vinn dir aprann hadis, vinn dir aprann etiket manze bwar, vinn dir aprann etiket abiyman. Non, mo pa interese mwa. Mo napa interese mwa. Alor, lignorans, se viris prinsipal ki fer bann dimoun tom dan ladrog. Alor, kouma enn konsey de nou par, nou dir o mizilman, o mizilmann, o paran de bann zenn garson, de bann zenn fi, o zenn frer mizilman, o zenn ser mizilmann, e sirtou bann frer e bann ser toksikomann. Malerezman, inn apel zot dan zargon de bann droge, apel zot koumsa, bann toksikomann. Alor, nou dir zot enn lapel, nou vet devan twa. Nou pou adres twa koumsa zordi, mo frer. Twa, to mo frer an Islam. Twa, mo ser an Islam. Nou met devan twa kelke ayat Koran e kelke hadis ki to'nn tourn ledo avek sa. Si to napa ti tourn ledo avek sa azordi, to mama napa ti pou gagn diabet, tansion. To mama pa ti pou gagn problem heart attack. Se twa lakoz azordi to mama gagn migrenn, se akoz twa. To pou responsab kot Allah. Alor, bann frer e bann ser, sertenn ayat Koran, sertenn hadis ki petet sa pou revey to konsians. Sa pou revey to konsians, sa pou kas to somey. Nou, antan ki paran, nou droge, nou pa droge, pe inport. Sa pou kas nou somey, sa pou fer nou pran konsians de sa danze ki pe get nou deor la. Zordi nou an 2023, zanfan 10 an koumans konsom ladrog. Ki ou pe atann dan 10 an ankor? Ki ou pe atann dan 25 an ankor? Ki ou pe atann dan 50 bann ane ankor? Sa mo dir, mama pou met ladrog dan bibron pou donn ti baba bwar. Mama pou met ladrog dan bibron pou donn ti baba bwar, bann frer e bann ser. Alor, vwasi sertenn prev pou montre nou konsekans, gravite de sa kiksoz la, bann frer e bann ser. Nimero 1, a tit dexanp, nou pou dir li. Nimero 1, ladrog li haram. E piez Shaitan pou gard twa lwin de zikrullah. Allah ti kone li ki kalite bann tip de ladrog ki pou ena. Petet nou pe krwar, si kot mwa, mwa pena droger. Zordi, bann frer, kan nou fer resansman, nou pa fer pas port a port selman. Kan nou tann bann ka, pena okenn selil familial ki bizin ena enn dimoun kelkepar dan sa fami la ki enn konsomater ladrog. Bizin ena. Li plis ki sa. Nou pe pez, pez nou mo, nou pe dir enn par latet, enn par selil familial, enn droger bizin ena. Ena fwa fami o konple, zenerasion o konple, de bab, dada, ale koumsa. Droger, konsomater ladrog, bann frer, bann ser. Li haram. Pena okenn mizilman ki konn sa verite la, parski ena tro boukou, kouma dir, li ignoran de sa verite la. Pena okenn mizilman, parski ena tro boukou prev depi Koran e Sunna ki dir nou li haram sa kiksoz la. Ou kapav vinn dir mwa, me li pa ti existe dan lepok di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Sa se erer ki nou fer. Sa mem ki fer twa tom dan ladrog ozordi. To'nn krwar li bon sa, gagn nisa, gagn zwisans pou komi, pou kelke minit answit apre. Dibout dan laglas, get twa enn kou. Alor, bann frer, bann ser, ladrog li haram, se enn piez ki Shaitan etale. Shaitan etale pou li gard twa lwin de zikrullah, parski li kone, si to ti ena zikrullah dan twa, to revey ti pou deklanse kan bann la ti pou prezant ladrog a twa. Alor, bann frer, bann ser, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan Soura 5, verse 90, o bann ki ena iman, aster adres bann ki ena iman. Taler la, li adres bann dimoun an zeneral, manz seki halal. Aster, li vir lekran la, li brak lekran la lor bann ki ena iman. Ya ayyuhalladhina amanu. O bann ki ena iman, innamal khamr. Khamr, innamal khamr. Khamr pa ve dir selman labwason alkolik. Si ou napa kone, al aprann. Sa mem erer ki to'nn fer zordi, o frer mizilman, o frer mizilmann. To dir non, sa khamr sa. Non, al get definision teknik de khamr dan lasharia. Khamr, tou labwason, tou lapoud, tou feyaz, tou kiksoz, tou konsomasion ki to konsome, li fer twa rant dan leta segon, li fer twa perdi to rezonnman. Sa ve dir khamr. Innamal khamru, wal maisiru, wal ansab, wal azlam, rijs, Allah dir khamr, maisir, jeu du hasard, et cetera, et cetera. Li dir rijsun, malpropte sa. Malpropte, min amali shaitan. Se enn travay Satan sa. Tou vander ladrog, tou baron ladrog, tou kaid ladrog, se bann Satan. Tou bann konsomater ladrog, se bann piti ilezitim de sa bann Satan la. Se travay Shaitan sa. Min amali shaitan. Allah dir, fajtanibuhu. Res lwin de ladrog. Res lwin de bann intoksikan. La'allakum tuflihun. Parski ladan ena sikse. Tan to ladan, to napa pou fer sikse, kouma nou vini, inshallah ta'ala. Innama yuridu shaitan an yuqi'a baynakum al-adawata wal-baghda fil khamr. Atraver intoksikan, Shaitan, sinpleman, li anvi sem lennmi, degou, laenn ant zot. Kisannla ki kontan droge? Prop mama, papa la pa kontan so piti droge. Mwa, mo'nn zwenn sa kalite mama la, dir fer dwa la, anlev mo piti. Mo gagn lape, mo gagn trankilite. E zour li mor, li remersie Allah. Sa nivo la nou'nn arive, bann frer, bann ser. Sa nivo la nou finn arive. Fil khamr, wa yasuddakum an dhikrillah. E li elwagn twa de zikrullah. Shaitan, atraver intoksikan, li elwagn twa de zikrullah. Wa anis salat. Nou antann enn droge namazi, ou? Ou antann enn droge namazi, si li namazi, taler nou pou vini enn ti moman. Wa yasuddakum an dhikrillah wa anis salat. Fahal antum muntahun? Eski zot pa pou arete? Sa se ladres Allah a bann droge, bann frer e bann ser. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, tou kiksoz ki fer gagn soulezon. Ki ou pou dir aster? Tou kiksoz ki fer gagn soulezon. Dan ladrog ena soulezon. Frer antie. Tou kiksoz ki gagn sou lezong, se khamr, e tou khamr, se haram. Rasoulillah dir konsernan labwason alkolik, labwason ki donn sou lezong, li dir, zet sa lor miray, zet sa malpropte la, zet sa lor miray, pa konsom khamr, kar se le sef de tou move kiksoz. Se lakle ki ouver laport ver tou move kiksoz. Bann frer, bann ser, de mo kote, ladrog, kouma Leprofet pe dir, se sef de tou malpropte. Dan enn lot riwayat, Leprofet dir se mama de tou malpropte. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, kouma raporte par Abu Darda, mama de tou malpropte ki amenn twa ver linsest. Hadis inn koz sa. Linsest, se enn dimoun li komet zina avek so bann mahram, so mama, so ser, so tifi. Pa'nn arive? Aret anbet nou. Pa'nn arive? Aret anbet nou, droge inn viol so prop mama, inn viol so prop poupou, inn viol so bann mahram. Aret anbet nou, bann frer, bann ser. Akote Abu Darda, li dir, mo kamarad intim finn konsey mwa, pa konsom khamr. Ladrog, kar se le sef de tou malpropte. E li dir dan lot hadis, ladrog se mama de tou malpropte. E li dir dan lot hadis, ladrog se mama, khamr se ladrog de tou bann akt imoral. Li pou vini, inshallah, dan deziem parti koutba, nou pou liste tou halat kan to koumans konsom ladrog. Se mama de tou bann akt imoral e li le pli gran parmi bann pese. Konsom ladrog, li pa enn sinp pese. Li parmi le pli gran de bann pese, e selwi ki finn konsom li, ekoute, se parol de Rasoulillah, li fer zina avek so mama, avek so tala, avek so poupou, pa dir pa existe. Pa dir pa finn ena. Mwa, mo konn droge inn viol so mama. Sa bann la ki'nn deklare, bann ki'nn kasiet pou kasiet loner, pou prezerv loner, inn gard silans radio, sa nou pa kone sa la. Sa la, nou pa kone. To mama to viole. Ki? Ena linstin imin dan twa. Sa se ladrog, bann frer e bann ser. Trwaziem, parmi bann konsekans de ladrog, e nou konsey twa, mo frer, aret viv dan malediksion Allah. Si Allah modi twa toulezour, ki laport to pou al tape twa? Ki laport to pou tape? Si Allah pe modi twa toulezour, malediksion Allah, pa zis lor droger, lor vander, lor aster, lor konsomater, lor selwi ki transporte, e tou dimoun ki konserne par sa. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir, Jibril finn vinn kot mwa e li finn dir, "O Muhammad, sertennman Allah finn anvoy malediksion lor khamr, lor intoksikan, lor selwi ki prepar li pou limem, lor selwi ki prepar li pou lezot, lor selwi ki konsom li, lor selwi ki sarye li, lor selwi ki pe sarye li ver li, lor selwi ki vann li, lor selwi ki aste li, lor selwi ki servi li, lor selwi ki demann pou servi li." Lalis la long, nou rezime, nou dir tou dimoun ki inplike. Mwa, mo pa'nn konsome, mwa. Mwa, mo dir sarye, mo al kit laba. Malediksion Allah lor twa. Si malediksion Allah lor sa dimoun ki'nn prepar so papie aluminium, pa konn kouma zot apel sa, inn ekri ladan, inn prepar, fime twa. Mwa, mo pa fime. Malediksion Allah lor li. Si malediksion Allah lor li, sa dimoun ki seringe, sa dimoun ki seringe, sa dimoun ki snife, sa dimoun ki santi ouswa kouma li met sa dan so lekor, ki kantite malediksion Allah lor sa kalite dimoun la. Katriem, bann frer, bann ser, si to pe fer swala, me nou pa konn droge fer swala. Si arive to pe fer swala, setadir to pe konsom enn kantite ki to ankor pe kapav fer swala, kone normalman bann droge napa fer swala. Parski to dan leta segon, to pa pe rekonet to mama to pe viole, laport masjid to pou rekonet? Si arive to pe fer swala, kone to swala napa aksepte. E to pou bizin fer swala. To pou bizin fer swala. Li parey kouma enn dimoun inn pran loan dan so travay. So patron dir li, "Oke, sak mwa mo pou koupe." Ler koupe, nanye napa reste. Me to bizin travay. Koumsa mem, enn dimoun ki konsom ladrog, li oblize fer swala. Si li dan leta ki kapav debout devan Allah, tansion, li al zouir Allah. Parski Allah dir, "ولا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى." Napa koste avek swala kan to dan leta de soulezon. Alor, si to ankor dan leta ki to pe ankor rezone, me ena ladrog la dan to lekor, kan to koste avek swala, to pou bizin fer, me enn sou rekonpans to napa gagne pandan 40 zour. Si dan sa 40 zour la, malakal mawt inn vini, ki to fer la? Ki to fer? Alor, Leprofet dir, pena okenn zom dan mo oummat ki konsom khamr, intoksikan, e answit so swala et aksepte pandan 40 zour. Pa existe sa. Pa existe pandan 40 zour. Donk, sak doz ki to pran, azout 40 zour lor la. Ki zour to al pran to doz, twa? Hein? Ki zour to ale, twa? Sak samdi. Samdi, sak semenn to pran. azout 40 zour lor sak samdi. Me komie ena pou bann lane sa la pa pe aksepte, e li pa pe fer ditou mem sa la. Bann frer, bann ser, bann anz napa pou koste avek twa. Ena enn sel anz ki pou koste avek twa, definitivman, Malak al-Mawt. Apar li, okenn anz napa koste avek twa. Nou konn tre bien rol de bann anz. Travay ki bann anz fer vizavi let imin, li zot protez nou, amenn barakat, rahmat, et cetera, et cetera. Anz napa koste avek twa. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, ena trwa dimoun ki bann anz napa apros avek zot, parmi ladan, li dir, selwi ki dan leta de soulezon. Anz napa koste avek twa, me selman si inn dekrete pou to mor avek overdoz, Malak al-Mawt pou koste avek twa. E li pou ras lavi dan twa, li pou tir to lavenn pou desire. E pou anvlop twa dan kafann ki sot dan lanfer, ki santi pi. Bann frer, bann ser, parmi bann konsekans de ladrog, bann droger, si arive to ti pe viv dan enn pei islamik, si ti arive Rasoulullah ti ankor vivan, to pa ti pou gagn drwa viv lor later. Nou pe dir enn adik, enn ki addicted avek ladrog. Pa enn ki enn fwa li pran, non. Non, enn fwa, selwi ki pran enn fwa, li ena pinision a gagne. Me selwi ki vinn adik avek ladrog, bann frer, bann ser, li pena drwa pou viv lor later. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, si bann la konsom khamr pou lapremier fwa, fwet zot. Ladeziem fwa, fwet zot. Latrwaziem fwa, fwet zot. Lakatriem fwa, touy zot. Parski to pa pou resi twa. To merit lapenn kapital. Ladrog pou fer twa gagn enn move lamor. Enn laont sa, bizin tir to lekor an dekonpozision avanse, dan karo kann. Ki kalite to'nn per dimoun, to pa'nn per Allah ta? Ki kalite sa? To'nn al lwin de to mama ki pe atann twa lakaz taler pou vini, to napa vini. Telefonn twa, to portab inn fini, batri inn fini off. Kot to ete twa? To pe seringe dan karo kann. Dimoun, to'nn al lwin de regar dimoun. To mama, to papa, to frer, to ser, ena petet to madam, to bann zanfan pe atann twa, bann sokola taler. To lekor dekonpoze rant lakaz. Se enn zoli lamor sa. Se enn de bann pli pir lamor ki enn dimoun kapav gagne, mor avek overdoz. Mor avek overdoz. Alor, to ena gran posibilite mor dan enn move fason. Selwi ki droge avek letan, li pou nepli santi li alez tan ki sa malpropte la napa rant dan so lekor. Ariv enn nivo, bann frer, nou asiz avek droger, nou pa pe tap lestoma pou fezer, nou pe dir. Nou pe dir li avek pinsman o ker. Nou pe dir li avek pinsman o ker, nou asiz avek droger. Ariv enn fason, bann frer, bann tsunami, li pa kapav. Mama mem al aste amenn donn li, pou li aret fer dezord. Mama, papa mem al aste donn li, pou li fer aret fer dezord. Mank enn volonte la. Si ti ena volonte, alhamdulillah, ti pou kapav kit li. E pena personn ki kapav tir twa dan ladrog si to napa met volonte. Alor, ladrog pou fer twa gagn move lamor, li ariv enn nivo, li pa kapav. Li pa kapav, alor li dir, "Mo pran enn tigit anplis pou mwa," li pran overdoz. Parski so lekor pa'nn abitie avek lakantite ki li pe pran mintnan. Li ti ena enn nivo li ti pe pran. To mor avek overdoz. To mor enn move lamor. Leprofet dir, selwi ki konsom khamr e li finn mor par overdoz, e sa dan so vant, li mor lamor jahiliya. Ou kone ki vedir sa, lamor jahiliya? Ou kone ki vedir lamor jahiliya? Jahiliya, se lepok pre-islamik, avan larive di Profet alayhi salatu wasalam. To mor lor koufr. To mor lor koufr, bann frer, bann ser. Pena jannat pou selwi ki finn mor lor koufr. To gagn move lamor. E pena jannat pou selwi ki finn mor lor ladrog. Leprofet dir, ena trwa personn ki Allah finn fer jannat haram lor zot. Haram lor zot. Parmi ladan, li dir, enn ki konsom khamr. Enn ki konsom khamr. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki konsom khamr dan dounia e answit li napa fer tawba de sa, li pou et prive de sa dan axirat. Ki vedir sa? Li pou et prive de khamr dan axirat. Dan jannat, ena enn labwason ki apel khamr. Pa sa malpropte ki ena isi la. Pa sa malpropte la. Selwi ki konsom sa, li pou et prive de khamr de jannat. Ki nou konpran koumsa? Jannat, to napa pou rantre. To napa pou rant dan jannat. Alor, pena jannat pou bann droger. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, selwi ki konsom khamr dan dounia e answit li napa fer tawba de sa, li mor lor la, li et prive de khamr de axirat. Konsom ladrog est égal à boire du pis de bann abitan lanfer. To mor lor ladrog. Hein? Ki arive dan kabar sa, Allah sel pou kone sa. Nou pa kapav vinn invante dir twa. Nou dir twa seki nou Rasoul inn dir. Ki pou ariv twa dan lanfer? To ti kontan bwar, ti pe koz ar twa, e to mama pe soufer. To mama pa kone ki maladi inn gagne. To mama vinn lakol lezot, to pa ti pe konpran. To papa inn gagn tansion, diabet akoz twa. To pa'nn konpran. To pa le konpran mem. To anvi sa malpropte la mem. Ekoute, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, li dir kouma rakonte par Jabir, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, ena enn langazman lor Allah. Kan Allah pran langazman, personn pa donn li lord pou pran sa langazman la. Limem, li pran langazman lor li. Li dir anver seli ki finn konsom intoksikan, ki li fer, li bwar de tinatul khabal. Allah fer li vinn obligatwar lor li pou li fer twa bwar tinatul khabal dan Jahannam. Bann la pa'nn konpran ki vedir tinatul khabal. Bann la finn demande, "Ya Rasoulullah, ki ete sa tinatul khabal?" Leprofet finn dir, "Se transpirasion ki melanze avek dipi." Ki ou dir sa? Ki ou dir sa reset la? Transpirasion avek dipi de bann abitan lanfer. Mo pe transpire la, nek dir mwa fer koumsa, pas lor mo lalang. Mo pa kapav. Li sale. Li sale, sirtou si ena loder ladan. Mo prop transpirasion, mo napa kapav konsome. Aster transpirasion dimoun. Mo amenn enn dimoun ki travay dan plin soley, mo dir, lev so lebra, mo pran kouyer koumsa mo pase, apre mo dir li tchat sa kouyer la. Kisannla ki dispoze fer sa? Kisannla ki dispoze fer sa? Dan Jahannam to pou fer li. To pou bwar transpirasion e dipi de bann abitan lanfer. Tou bann malpropte ki ena dan lanfer. To pou bwar sa dan lanfer. To pa pou arete. Me kan to pou arete? Si sa bann parol la napa tous to leker, si sa bann ayat Koran la, sa bann hadis la napa tous to leker, me ki kiksoz pou sanz twa? Ki kiksoz pou fer twa aret konsom ladrog? Dan koz koze, ena dimoun dir, mem Rasoulullah vini konsey twa, si to napa met volonte, tawfik, Allah ki done sa. To bizin met volonte pou Allah donn twa tawfik. Ale, alhamdulillah, konbien zefor pe fer? Konbien frer dan sa masjid la mem, dan sa landrwa la, ena dimoun pe fer zefor? Ena bann sant, dan Vacoas, dan sipa ki landrwa, dan Terre Rouge, pe fer zefor, pe fer zefor. Nou'nn ale tou sa bann plas la. Me selman ena boukou ladan finn vinn money minded. Money minded. Nou pa le dir plis ki sa, bann frer. Ferm labous, res trankil. Alor bann paran, o bann konsomater, met volonte dan twa. Get figir to mama. Get figir to papa. To papa rinte. To mama rinte akoz twa. To mama soufer, pa dormi lanwit pa lanwit. Get figir bann la, pans soufrans bann la. Met volonte dan twa, arete. Aret nwir to fami, li pou fini, inshallah taala, bann frer, bann ser. Alor, ladrog, li pou diriz twa ver kouf, pa zordi, pa demin. Enn dimoun ki napa kapav kit enn pese, li res ale mem ar sa, li fer kouf, ou kone sa. Ekoute bann frer, bann ser, Leprofet dir, seli ki adonn li a kham, li adonn li ar sa, li adik ar sa, li pa kapav kite. Si li mor, li zwenn Allah kouma enn adorater idol. Nou gagn per kan nou trouv tann nou frer inn mor avek overdose. Dan mo fami finn ena, ki mo bizin dir ou. E tansion, pe krwar dezoner sa. Li mem so normal sa, dan tou fami, bizin enn droge, enn malprop. To mor kouma enn adorater idol. Si to'nn adonn twa, to'nn adik avek ladrog e to'nn mor avek sa, Rasoulullah dir to'nn mor absoliman kouma enn adorater idol. Le sahabi Othman ibn Affan dir, evit kham. Serman lor Allah, iman e labitid konsom kham pa zwenn ansam, exsepte ki li pre ki enn debaras so kamarad. Dan to leker, swa pou ena kham, dan to lekor, swa pou ena kham, swa pou ena iman. Toulede pa pou res ansam, parski de opozit sa. Swazire. Nou per pou twa, o frer an Islam. O ser an Islam, nou per pou twa. O ser an Islam? Wi. Wi, ser an Islam, nou bann ser dan ladrog. Nou bann ser dan ladrog. Alor, bann frer, bann ser, to dwa napa pou aksepte. Si to dan ladrog, tan to dan ladrog, mem ki kantite to lev lame, to demann Allah, tir mwa ladan, tir mwa ladan, Allah pa pou aksepte to dwa. Konpran sa kiksoz la. Tan ki li dan ladrog, Allah pa pou aksepte so dwa. Raporte par Abu Huraira, li dir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, o bann dimoun, Allah li pir e li napa aksepte, exsepte seki pir, seki halal. Alor, li dir, o bann dimoun ki finn amenn iman, manz de bann bonn nouritir. Answit, li dir, Rasoulullah finn pran lexanp d'enn dimoun ki ti enn vwayazer. Li ti kone ki dan vwayaz, Allah aksepte dwa. Dan vwayaz, dwa napa rezete. Li lev so lame ver lesiel, li kone Allah lao. Li pe dir, Ya Rab, li pa pe dir sipa ki ya idol, non. Li pe dir, Ya Rab, o Allah, o Allah, aksepte mo dwa, mo dan vwayaz. Rasoulullah get li, dir, fa anna yustajaba lahu? Kouma Allah pou aksepte so dwa, sa dimoun la? Mat'amuhu haram, ومشربه حرام، وملبسه حرام، وغذي بالحرام. Leprofet dir so manze haram, so bwar haram, so linz haram, li grandi lor haram, li nouri lor haram, zame Allah pou aksepte to dwa. Tan ena haram dan to lekor. Konbien paran dir, demann dwa pou mo garson? Mo kouyonn li, pa kouyonn li, me ki ou bizin dir li? Wi, inshallah, mo demann dwa, me li bizin met volonte dan li. Dir li tan ki ena sa malpropte la dan to lekor, Allah pa pou aksepte to dwa. Allah pa pou aksepte dwa an to faver. Samem nou dir, meyer farmasi pou al rod meyer dezintoxikasion pou enn droger, se enn farmasi ki apel farmasi de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kan ou rant dan sa farmasi la, pena pou donn li preskripsion nanye, ou dir, donn mwa volonte. Donn mwa sa medikaman ki apel volonte. Met lafreyer Allah dan twa. Si lemond pa pe trouv twa, kan to'nn kasiet dan kit bwison par la, to pe seringe, to pe snife, se pa ki to pe fer. Kone Rabbul Alamin trouv twa. ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Sa se deziem preskripsion ki to demann sa farmasien ki apel Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Se sa ayat Koran la. Selwi ki per Allah, Allah ouver enn sime pou li. Met lafreyer Allah dan twa. Met volonte. Pans to mama, to papa. Pans soufrans ki to'nn afliz to mama, to papa. Sak gout larm ki to mama inn koule akoz twa. Sak gout larm ki to papa inn koule divan twa, li gagn onte, li pa'nn plore, ar mwa li plore. Prepar twa pou reponn kot Allah subhanahu wa ta'ala. To dwa la pa pou aksepte. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Nou rezim sertenn konsekans ladrog dan dunya mem. Nou pa amenn twa dan kabar la. Taler la nou amenn twa dan lanfer, dan axirat. Nou rezim halat enn droger, enn drogez dan dunya mem. Nimero 1, nou explike koumsa. Si to konsom ladrog, to pou vinn parmi bann ki pe komet enn pese ki finn konsidere kom Leprofet par mama de bann pese. Kifer finn apel ladrog mama de bann pese? Ki finn apel li mama? Enn mama donn nesans enn zanfan, enn deziem, enn trwaziem. Mwa, se plis family planning, sa pa pou sa. Enn mama, so lorizinn li donn nesans. Ladrog li koumadir enn mama ki donn nesans malpropte. Alor, kan to pe konsom ladrog, konsern to pe konsom mama de bann malpropte. Nimero 2, si to tom dan ladrog, otomatikman to pou abandonn swalat. E selwi ki abandonn swalat, li tom dan koufr. Si to konsom ladrog, avek ladrog to pou megri, to pou perdi to bote e to pou perdi to lasante. Al get bann droger. Get enn droger, si pa pou li fit bann frer e bann ser. Avek ladrog, to pou perdi to lafors. To pou nepli kapav travay kouma bizin. E alor, to kapav perdi to travay. E pa dir mo pa finn arive. Avek ladrog, frer e ser an Islam, avek letan, to pou nepli kapav satisfer to madam si to marye. To pa pou kapav al dan menaz avek to madam. E alor, se enn gran posibilite ki to madam tronp twa. Vinn dimann mwa, mo dir ou. Vinn dimann mwa, mo dir ou. Ay, Kamil pa la. So papa laba, sa, zot dan sant, mo krwar dezintoxikasion. Si zot pa'nn gagn bann ka koumsa, mo dir non, li pa, li fos sa. To pa'nn kapav satisfer to madam. Li enn imin, li marye. Alor, si ena satisfer li dan zina, tou to larzan pou fini. Tou to larzan pou fini ladan mem, e okenn progre to pa pou kapav fer dan to lavi. Si to'nn fer, si to'nn fer, to'nn fer. Me apartir de la, tou fini, tou barbad. Okontrer, to pou fer fayit dan to biznes e to pou perdi to travay, to biznes tou pou ferme. Si to konsom ladrog, to pou fer neglizans, to pou koumans negliz nouritir de bann ki to sou to responsabilite. Dimann mwa, mo pou dir ou. Dimann mwa, enn fwa nou asize, nou plore, nou pa kapav fer nanye. Ti baba pena dile pou bwar. Ti baba pena kous pou mete. Pe desir bann vie, vie dra, bann vie mayo, eskiz mwa. Nepli kapav aste kous. Nepli kapav. Pe anvlop latwal avek ti baba. Pa kapav, papa droger, nepli ena kas. To pa pou kapav sibvenir a bezwin de to bann dimoun ki sou to responsabilite. To madam pou bizin koumans travay. Mo konn boukou ser ki ti dan lakaz, pe bizin travay, akoz misie droger. Alor, avek letan, ena gran posibilite ki li kit twa, li al avek enn lot zom. E finn ariv li. Bann frer, bann ser, si to konsom ladrog, to pou nepli kapav servey to bann zanfan. To pa pou kapav kontrol to bann zanfan, kot li pe ale, kot li pa pe ale. Kisannla li pe frekante, kisannla li napa pe frekante. To pa pou kapav, e to pa pou kapav elve to bann zanfan kouma bizin. Bannla pou rod koste avek twa, santi pi avek twa. To labous gagn loder. Zot pa pou rod koste avek twa. Bannla pou vinn bann iletre, to pa pou kapav edik to bann zanfan. Koumsamem, bannla pou vinn vakabon. Papa ti droger. Papa ti droger, mama ti droger. Tifi, garson vinn vakabon, vakabon. Tifi vinn pli pir ki mama. Garson vinn pli pir ki papa. Alor, prepar repons pou done kot Allah subhanahu wa ta'ala. To tifi pou amenn rol ki napa bizin. To tifi pou amenn rol ki napa bizin. Si tou to larzan fini, to pou vinn voler. To pou kokin tomem. To pou kokin to madam so bizou. To pou kokin to mama so larzan. To pou kokin to papa so larzan. To pou koumans rant dan lakaz de to frer, de to ser, de to vwazin, de to vwazinn. To pou kokin, ziska mem to pou kokin tempo ki lor foye avek so gro pwa ki to pwa. Pa'nn arive? Pa'nn arive, bann frer? Inn arive, bann frer, bann ser. Alor, to pou vinn voler, e droger, li vinn voler, li vinn manter, li vinn kouyoner, li vinn tou er, bann frer. Sa se rol enn droger. Alor, si tou to larzan fini, to pou vinn voler, e to pou al termine kom enn prizonie dan prizon. Finn may twa. Kan to larzan pou fini, pou gagn larzan avek dimoun, to pou tir tou kalite pretex. To pou koz manti, to zanfan malad, to lakaz inn pran dife, afin ki to soutir larzan avek dimoun. To pou koumans tal lame avek dimoun, to pou vinn mandian, e se pa enn loner sa, bann frer e bann ser. Si to nepli ena larzan pou droge, to pou gagn bann propozision. Be al depoz sa laba. Kouma apel sa? Joker? Zoke? To vinn zoke, mo, koumsa mo kapav dir. To vinn lakas. Be al kit sa to vini, mo donn twa enn doz. Alor, to pou koumans gagn bann propozision parey, pou vann inpe ladrog, afin ki to gagn to doz kado. Dan sa fason la, to pou vinn enn ti vander ladrog, ki pe ed bann koufar pou touy bann mizilman. Prepar to eleman de repons. E si lapolis atrap twa, to konn to konsekans. Dimoun pou nepli ena konfians lor twa. Bannla pou ena estim, pa pou ena estim pou twa e respe pou twa. To pou enn vorien dan lasosiete. To pou koumans frekant zis bann droger e bann vakabon, e sa pou fer twa devlop dan twa tou kalite vis, tou kalite malpropte. Si to pa ankor marye, personn napa pou rod donn twa tifi. Si to ser pa ankor marye, bannla pou dir so frer droger, to ser pa pou gagn demann. E li pou ale mem koumsa dan sa fason la. E si to'nn fini marye, to pou trap sida, to pou mor avek sida. Kan to'nn serenge, sereng ki'nn partaze avek tou malpropte, to pou met sa dan to lekor. Koumsa mem, to pou gat repitasion de to fami. E zordi dimoun napa kouyon, bann ki ena tifi, napa kouyon zordi, frer an Islam. Avek sa sosiete pouri ki nou viv la, tou demann ki so tifi gagne. Kler? E dan sertin pei, bannla exiz enn tes apel latoxikolozi. Si ou al apply dan gouvernman zordi, lapolis pe asize laba, ale dimann li pou dir ou. Ou bizin amenn enn prev, tes toxikolozi apel sa. Dan sertin pei islamik, parmi bann kondision, bann garson met enn demann avek enn tifi, al teste dan so disan, eski ena ladrog, enn konsomater ladrog ou pa. Bann frer, bann ser, alor, to pou gat repitasion de to fami, koumsa mem pou gagn larzan avek lezot, to pou esey anbet to bann frer, par met bannla osi dan mem bato avek twa, par sa to bizin sarye zot pese. To pou kouyonn, kouyonn, e li nou konn sa, nou, kan nou fer enn pese, nou kontan kikenn akonpagn nou. Alor, konbien dimoun to'nn trene, to'nn amenn dan ladrog, to pou sarye zot pese. Koumsa mem, to pou rwinn pa selman to lekor, me to pou rwinn to fami an antie. Sa pa koze sa, bann frer. Rwinn lafami an antie, mama, papa, ser, bofrer, kouzin, kouzinn, zot tou strese akoz twa. Alor, to paran pou nepli dormi avek trankilite. To mama pa pou dormi avek trankilite, enn goze delo li napa pou kapav bwar avek trankilite. Kan to'nn sorti dan lakaz, to'nn ale. Koumsa mem, ena enn gran posibilite ki to madam kit twa si to'nn marye, konbien ka finn ena koumsa. Madam inn kit li, inn ale, alor si inn perdi madam, si li ena zanfan, li perdi zanfan, figir so zanfan, li aret trouve, bann frer, bann ser. Atraver ladrog ou vol, ena enn gran posibilite to rant dan prizon, e kan to rant dan prizon, al dimande ki arive laba. Al dimande, bann la fer twa ramas sabonet, kouma bann la dir. Al dimande ki arive dan prizon, bann frer, bann ser. Atraver ladrog ou vol, ena enn gran posibilite ki to rant dan prizon, e ena enn gran posibilite ki bann la komet sa kiksoz malprop avek twa la. Si tou to larzan fini, to pou mem dispoze vann to madam so prop lekor, vinn dimann mwa. Si ti gagn drwa, kouma dir, dime nou dir enn bis United vinn la, nou tou monte, nou ale, mo amenn nou divan laport, dimoun la, mo ti pou amenn nou. Linn vann so madam. Linn vann so madam pou gagn larzan pou aste ladrog, bann frer e bann ser. E linn vann so tifi. Kouma linn vann bann la? Linn donn bann la si ladrog. Linn donn bann la si ladrog. E kan bann la fini rant dan sa maza ki apel ladrog la, zot inn dispoze pou rant dan sa biznes la, vann zot lekor e gagn larzan, e zot tou satisfer zot pasion. E sirtou to larzan finn fini, bann frer, pa servi, kan to servi sereng dan dimoun. Tou maladi ki ena dan so lekor. Tou maladi ki ena dan so lekor, to pou erit sa bann maladi la. Atraver ladrog, bann koufar pe fini bann solda de Lislam. Pe fini bann solda de Lislam. Kisannla pou defann to madam? Kisannla pou defann to tifi? Demin si lor sime kikenn inn takinn to madam, inn takinn to ser, twa kan pe get twa to kouma dir, hein, fey fatak. Hein, si divan soufle koumsa pou anvole twa ale, to pena lafors, to pena kouraz. Ki Allah subhanahu wa ta'ala, li donn nou lakonpreansion e li donn nou bann frer, nou bann ser, lakonpreansion de seki nou finn ekoute, bann frer, ki bann paran, ki bann mama, ki bann papa, pran konsians de sa kiksoz la. Nou ankadre nou bann zanfan dan nou lakaz, ankadre nou bann zanfan, pa inkilke dan zot ledikasion islamik, Koran e Sunna de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Anvway nou bann zanfan madrasa, kontign anvway nou bann zanfan madrasa, mem si li finn vinn lorea, kontign anvway li dan bann serk de lakonesans, kontign ena taalim dan nou lakaz, koz konsernan gravite e konsekans konsom ladrog dan dounia, dan kabar e dan axirat. Alor konsiantiz nou bann zanfan, konsiantiz lasosiete, nou masjid, alhamdulillah, nou la, nou dan zot dispozision, avek leson, avek kozri, avek explikasion, ena bann frer ki dan servis de lakominote ki dispoze, bann frer, pou donn koudme. Alor nou ede, nou tir sa bann frer la, nou tir sa bann ser la dan sa fenomenn ki apel ladrog la, e ki, inshallah, sa bann parol ki nou finn dir depi Koran e Sunna, li tous zot leker e zot met volonte dan zot, zot sorti. Wa salli Allahumma ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Aqimis salat.